amasaha yose umubiri ko nyoko yantaye ushaka tubigire gute none mwana ese wibaza ngo nyoko naramwana oya sinamwazi ahubwo kubera ko nari mboregwa kera nkaba nari indaya ni kwiyumviye ko bwa buraya n'ububoregwa bandana ariko je namaze kumihana none kuba yantaye uzojya nyene na saa 9 canke uburare aho ubwirirwe nyene tuzobana uko nyene none mwana twoca tugira gute nawe ugomba une uzogumana nanje uzopfana nanje rega uri uwanje nuko ndi mwana burya imana ntihabwa icubahiro kubera navyaye n'umuhungu kweri dusa afise n'umutima nk'uwanje biranezera cyane mwana akiri hafi kandi ndazi mu nzu sinzi koba harimo n'akantu kaburajya mugabo ega mwana nyoko yarakwitaho kubera ko niyo yarifite ubuwezi bwo kukwitaho none nkanjye ndiso ibaze nk'ubu ndagufite uri ngaha bishakirwa ndagutekera uje ngende kuvoma mve kuvoma nsenye ndi umugabo w'ubwanwa nimvira akazimukuza mwananje ikibazo tuvuze no kutavya umukobwa wawe kagenda kuvara kera ewe kubaho nk'uku none mwana ubu nyene nagira wewe wombera umukobwa ukambera n'umuhungu ubu utanguye kunshinza ko navyaye abahungu gusa iyo nari kuvyana n'abakobwa bitanga imana rega nawe uri umuhungu ejo uzobibona iwe kweri mudamu wanje urazi ko agahurira indya zikashi wewe mugabo umeze gute amahoro yego imana ni wa musore wawe ni wa musore wanje reko uriko uratoranya vyagenze reka di burya biragoye abagore b'iki gihe cyangwa umuti yaraguhaye umuti yaba ari umuti gusa nari kwihangana yarayantaye yari yagutaye mupfuye ibiki ko nzi wari wakidutse inzoga wakiheze urazire bwawuraya kera ukiri umusore wakora wari wabuhevye wihanye none ubu muyaguhoye ese unyibukije bya kera jewe umugore icyatumye dutandukana sikiye kera urazi ko nari ndaya nari umunywanzoga ariko k'uyu mwanya namaze kuyihana imana yarankigiye mugabo byamugumyemwo aguma yibaza ngo nuwunguraje hanze aguma yibaza ko nguma ndaya ko nja mu nzoga ariko nta nzoga nkinywa yahisemo kunta n'uyu mwana turi kumwe none ubu naravye umwana yise n'inzara mbona ati reka ntorore tuno duharage byibuze umwana wanje aje kuko naho yadutaye umwana n'uwanje ndakinda gukire mu ijambo none shaho ko ubu bakobwa ari benshi uzoga umukora ikazi yo guteka uje gusenyera no ko umwana atarakura abe yoshobora kuza araja gufasha kuvoma nawe uzoga umwirerana mpaka tuhitamo kuba umubacera ubu abakobwa bariho raba tugufashe gucaga ubundi mukobwa mbehoho nyatorondi uwundi mukobwa umwana wanje ntazoca kurira mu matesi jesi shaka ko umwana wanje zorerwa n'undi mugore nibyaba ngombwa umwana wanje agakura akaba umusore nzoraba igikecuru aba aricyo niyahuze mugabo niba nabishobora ukabona yuko uzoshobora kuguma witekera agufasha gutera uzobigenze koko w'ingo z'iki gihe nazo ubu ziragoye yego ukuri afite kurya yaragiye uwuzanye agaca aroga umwana wawe avuga ati n'ubundi urwana si urwanje umwana agacapfa ari nako wari usigaranye k'amaraso yawe ukuraba rero bigushobokeye uganire na ba shangazi biwe babweta mu muntu nge na gatoyi ubanze uhige byo kwiteza imbere kugira urugo niwaza n'ubundi batazo hari hinja nk'ubu bataguhoye ubukene abagore benshi bakunda ahantu hari injya umuntu amuhendesheje bibiri aca aja kuryamana nawe ngo kugira ngo arabe ko yoronkira hasi baraba neza gusa disi ndakubwiye abagore b'iki gihe yamara naho uba ufise ibintu batemwe baraguta n'ukuri je ndavye imifuko nimbuye y'ibiharage nta n'ikiro kimwe nigeze nguta cyangwa uri ba bagabo shana numva ahubwo yimbuye aca yakakugurira umugore w'igitenge
aguma amwereka imigambi idahera kandi umugore we yirirwa mu murima n'intuguti ikamwirenga akabura n'umwambaro w'indaro. usanga arico yampoye nta gitego na kimwe nigeze ndamugurira. yumva aho mwereka bije ngo muzoja kuramukanya kandi urazi ko abagore benshi bakunda gushwana n'abagabo babo bavuye ngo turaja kuramukanya ngo tugende kuramukanya iwacu ugasanga babishwaniye hamwe umugore usanga ziraguma vyivye ngo mpatuje kuramutsa abavyeyi bacu. muntu w'Imana urakoze kumpanura umaye nanje ndagiye nimba nzomubona umugore wo kwanga nzogenda ndamupfukama imbere shira yani ndamupfukamire ndamusaba imbabazi gushikayo urabona ukigerayo icyo banza ugera bakwashyize hejuru nk'uko mwana hagarara nk'uko urabona ugire nk'uko hama inyuma utobasi wambariye n'ikoti wambariye ko nk'agatenge hamwe n'utudara ugeze maze umugwe mu nda utumusanganiza izo mpuzu ukizimuha tuvuga ati kweri ndasabye imbabazi nje kwirega mu muryango iwanyu icyo twapfa byose muri ibikorwa nabiteguye aho imbabazi azoziguha. muntu w'Imana yego urakoze cyane reka ndakwigize mugire umunsi mwiza mwana sigara n'urugo.